Ishor bu yamna thagatjai maramdi ngasisu amuk hanna mayamda Ishorgi wahai share tawjabagi tanja pinabire masigi damakta Ishor bu yamna haraw phongdokjai aduga loina oja sing amasung ichilinaw sing khudingmak yahki message asibu tabiriba khudingmakpu yahna khuramjari aduga yahki message asi loiba phawba tabiyu haidana nalukchabani Ishorgi wahai taminasi ahanba johan pandu manga pada ahumdagi maramdi aikhoina ibungo mahaki yathang makhai ngakpa asi Ishor bu nungsibani aduga ibungo mahaki yathang makhai arumba natte asi numida sida lehang haidok kadaba message asi theme hiramadudi Ishorgi yathangsing ase arumba natte haibasini tamina khra wahise ibungona nahona na bor pina bibu oisano amen प्रार्थना तौजगे नुंसी थौजालना थल्लबा इपा ननाइना हाइदोक जगदोबा इबुंगनागी वही असे प्रभु ननागी चिन लैतो नाना सोपियो सिजिनबियो अदुगा नागी याथंग नाकपदा अरुंबगुम खल्लिबा यामना वाना खल्लिबा यामना लुबा गुमना खल्लिबा सिदिनाव सिंगी मथक्ता याना हाइदोक जगदोबा वही असेना प्रभु थवाइगो ओइबा पांगल फंगबा याननबा इबुंगना हन बोर पिबियो अनौबा थवाइगी पांगल अनौबा मपोक ओहनबियो अनौबा पुंसी अमा नांगना पिबियो प्रभु जिसुगी मिंगदा निजबनी आमेन अखोइना खांगी थाजबा अखोइगी पुंसीना ईश्वरगी याथंगसिंगी मनुंगदा अखोइना नागपदा क्या लुदबा अखोइदा क्या सोक्तबा सिंगदुदी असुम नागतोना चले अदुबु खरा लुबा हाइबदी अखोइगी पुंसी मरेलदा सोकदबा अखोइगी इज्जतदा सोकदबा अखोइगी सेल थुमदा सोकदबा नत्रगा मतम मांगबना चिंगबदा ओइरबदी असिगुम्बा खरा लुबा यौरगलबदी मदुदी प्रभु जिसु ओइबगी ngambagi wani अखोइनादी मदु ngamoi अखोइदी मीनी मपुंग फादबनी जिसुगा अखोइगा चप मानना चटमिनाबदी कदाइदगिनो ngamloi haiduna khalli kanagumanadi masidi paithokloi dabani ngamlaroi dobani haina khanba natraga haiba phawa yauribani adugumba matang ado jawrak dabadi Ishorgi mafamse aikoina second place daga thamba yawi number 1 dagi ngaktang prabhu nahak lekthabi khro masi haiba chap manaribani maramdi प्रभु नंगी मरमना अखोन सोकदबदो अइना पामदे हाइना असुमाइना हाइबगा चप मानरिबन अदुबु खंगदबदी चिलिनावसिंग अदुगुम्बा लुरबा तानफम मतम अदुदा सुवारेब लौदुना प्रभुगी सोबा याते प्रभुगी दि तौदबा याते चक्तबा याते खल्ले हारगा मदुदा इ मांगजबा कया थिंगनरबसु मागी याथा नाकपा ngambaduni क्रॉस पुबा ख्रिस्तान जिसुगा चटमिनबा असेंबा ख्रिस्तान हाइबदो मदोनी थाजबा अमा ओइना ईश्वरगी याथंग पुनमक नाकपसे अखोइगी मरु ओइबा थौदांगदुनी मसिदगी हेनबा ते करी अमत्ता लैते अखोइगी पुंसी असिदा मरमदुना पाव संदोकपदा हाइरी पाव संदोकपा पंदु तरानी थोइगी पदा तराहुंदे अदुदा मसिना अरोइबा वाफम ओइरसि नंगना पुनमक फजना ताखरे मपुइ बुंगबु कीना चलु मागी याथंग पुनमक ngaउ मरमदि मसिमक मियोइबगी तौगदौबा मथौनि अफबा नत्रगा फत्तबा अरोनबा थबा खुदिंगमक्की मथक्ता मपुइबुंगना विचार तौगनी असुमना पावसंदुपसिदा हाइरिबनी अखोना खल्ली ईश्वरगी याथंग पुनमक ngakpase पाइथोक्तबनी हाइना अदुबु मागी वाहिनादि हाइरि अहनबा जोहान बंदु मंगा सिदा मदुदी इबुंगो मागी याथंग मखयसे अरुंबा नत्ते हाइना यामना सेंगना हाइरि ईश्वरगी अपामबदी ताइबंग पानबगी ओइबा हक्चांगी ओइबा पुकनिंगी अमसुंग शैतानगी थबक खुदिंग असिदा अखोना माइ पाकपसे मागी अपामबनी अखोइना ईश्वरगी याथंगु यामना लुई यामना अरुंबनी असुमना अखोना खनबगी मरमदी मदु अखोइना हक्चांगी अपामबदुदा पुकनिंगी खोजेल अदुदा अदु शैतानगी लानफम अदुदा अखोइ माइ थीबगी वाफमनी मसिदी मसि अखोइ खंगमिनसी अदुना बाइबल असिदा अखोइना माथी पंदु तरामरी पद कुनिथोइद उबो फंगबा अमदी जिसुना सेबोकसिंगबु हिदा तोंहदुना पाट वांगमदा चटहलमे मदुदा अहिंगी मतमदा जिसुना इसिंग मथक्ता मखोंगना सेबोकसिंगी मनाक्ता लागलमी मदुदा सेबोकसिंगदि मसि तमनबा लाइनी भूतनी हाइन हाइनरमी जिसुना खुदा अदुदा पुनिंग लुमना लयु अइनी कीगनो हाइन असुमना
ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ matang asida jisuna aini haiba sigi matangda ayak ishoi wahi khara asida hanbada haduk chage khongsanba pandup ahumgi pada tarahundu da khen uba phangi madudi mausina Israel macha singduna ibungogi ming kari kaubagi han hanglabadi kari khomgadage han hangbada mapu ibungana mausida haragi aidi oriba ayaduni ai lining thawne ana saktakhi masiga chamanana jisuna su aini haiba wahi ase yamna toina sijinaba uba phangi madudi lambi adusu hingba adusu achumba adusu aini hingnaba taldu aini rakhamari du aini hingba amasu hingatba du aini ahuba amasu arobadu aini masina takpadi mausi abraham isaac amasung yakob ta sakta khiba ngangna khiba wari sana khiba mapui bungo lining thodo jisu masamak asini haina takpadi masina haibagi maramdi jisu ase mapui bungo lasemba mapuduni haina haibagi wani mi kharagi thajaba doctrine gi matungina ishorbu hena wangda khanba natraga jisubuna hena khara maru ena khanba yawi adu madumakti natte makhoi ani makti amatani amana amadagi henba leite trinity gi haibadi ishwar amada makhoi ahum leibadugi manungda jisudi ani subaduni mahakti khurumbada amasung mahaku thagatbada matik chaba ishorni asi akhoi khamina si chinalsing aduga amuk akhona khangba madi maihoronda ishorna mi semba matamda ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯕꯥꯞꯇꯥꯏꯖ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯕꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯕꯃꯛꯅꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯑꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯖꯤꯁꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯔꯛ mi amagi mingse anira kaubu bi madudi Simon Martha Saul masina takpadi jisudi ishor aduni hana masina hairibani jisuna shaboksing aduda aini haibaduda Peterna masi hek tabada prabhu nang orabadi ai isingda laknanaba yathang bibiu haina haiki maduda jisuna haiki la'u masida la'u haibase masi jisugi yathangni aikoina khangi madudi mathi pandu mangadagina taret phawbai manungsida jisugi yathang marang kaina yauri masi mayam asigumna matangsida jisuna Peterda la'u haibasisu yathang amani mi ayambanadi khanba yai Peterdu isingda lupkhi haina adubu luptringegi mamangda Peterna ising mathakta chatkibani haibasisu aikoi khangminasi jisugi matungda prabhu jisugi matungda haibadi jisu nattana isingda chatkiba mi ama han haragadi Peter khaktani adubu ising mathakta chatlingaida nungsito yenglubada mahangna kirami aduga isingduda Peter ase lupthakirami ishordi yamna thawjal haibani Peter bu makut paidona hekta chingkhapikibani aduga karigi chingnabano haidona jisuna Peter bu chaikhi Peter nadi isingda chatkhi adubu 13 adunadi aikhoidi mini karamna ngamgani haina khanki 13 adugumna ngasi aikhoi ayambana ishorga chatminaba ngamde maramdi jisudi ishorni mahangna tawbasingdu aikhoi karamna ngamgani khalli jisudi ishor oibagi maramna mahagu mina thina phuba chaiba noknaba amadi yopi thaba amasu cross ta thangatbada khangba ngamkhibani madusingdu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ 13 ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ Peterꯗꯤ 13 ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯞ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ
sebok 12 aduna chingnaki ki adu chamana ngasi aikhoisu chingnari amasu akiba poi magi yathang ngakpa sida akhoi akiba poi bani chingnari bani masi asuman tawruga chaduraga kari oigadage masi khallubada aduna aikhoi gi prarthana da asumna tawba ngamlagadi khudamoina prabhu nahakna taibangda leiringaida nahakna sabu migi machanupa haina kayarak haikibani nangna mi oibagum aisuni nangna di yathang pumba ngakpa ngamlaga aina di karigi ngamloi asumna aikoina prarthana tawrabadi soidana ishorgi thawaina thalanbigani aduga thawai gi pangal soiko thapigani habase koi thajaminasi aduga ishorgi tamak tawba ngamdaba chakpa ngamdaba haibase aikoi punsida masi leraklaroi aikona khangba lei madudi sarkargi mayokta lalhoba singna makhoi mareibak amasung majati bu nungsibagi tamak aduga makhoi dharma gi mingda makhoi na kari amata da akiba leite jingnade makhoi na siba kide makhoi na tawba ngambadudi makhoi gi feeling amasung emotion adunani thawai gi kari su yaudaba asengba achumba da su oidaba adubu thajaba aikhoidi punamak sengna khangkhrabani ishorgi thawai asengba gi pangbi basu aikhoidi yauribani aikhoidi thoi tok hedone ishorgi tamak namham thokpani kiningai natraga chingnaningai lefam thoktabani haibado aikho ningsing minasi chilinau sing aduga ahanba timothy pandup anigi padamanga amasuktaw aduda polna yamna sengna hairi madudi jisudi mini taibang mini mahak mi oina aikhoigi irakta laklambani adubu mahaki manung thangba mi adudi ishorniana hairi aikhoina bible dagi natraga afhauba paw sandokka mioi amadagi yamna awaba natraga arumba ishor yathang ama phangbada aidi mi ne haina khandokle haraga yamna komna yathang adudagi nathokna naba yathang adudagi nathaina naba aikho honari aduga amuk paw sandokpada ishorgi thawaina loinaba kanagumba preacher ama ubada natraga magi wa pawdu tabada khanba yai mahakti prarthana yamna kalamgani asumhaina khona khalli adubu matang sida in hainingbadi prarthana gi mamangda maru oiba thabak ama tawgadaba leire khoina madudi thajaba haibasini puningda thajaba si chetna lehengadobani puningda thajaba du leitana prarthana tawbadi arembani maduni Peterna jisubu chetna thajabagi isingda chakpa ngambadu akhona khange madudi jisuna taibangda leiringaida ishorsi kanano haibasi mahangna sengna phongdokhre mahaki lamchatna mahaki lausingna pangalna amasum mahaki maung matawadu na ishorbu sengna phongdokhibani aduna romeo panduk nipanda hairi hojikti asumna hairi hojikna mahangna sargada ishorgi yetta phamduna miyoiba haibase yamna sonbani hana ishorda mang haijari aduga miyoibabu pangbinabagi oina mana ishorda matam chuppada panomiduna leiribani aduga amuk luk panduk 16 gi pada taruk taikuna pandam ama ubo phangi madudi ingkholgi mapudunadi mahi pandaba pabiduna are amada lepa ko manghalle aduna kakthat ke tawbani adubu ingkhol suba ingkhol koiba nupaduna di leijaki sanu aina masida mahi panana honajage masida thabak sujage aina mapudu da mana haijakhibani masida ikona khaminaba yabadudi pambido aikoi mioiba sini aduga mapudu da haibadi ishor da haijariba do prabhu jisuni jisuna aikoi dama wanomiduna ngakpi nabagi dama kanbi nabagi dama puning hongduna mahi panana bagi dama matam tanja bibi nabagi dama matam pumbada ishor da haijaduna leiribani mioi base ason bani hak soidan phagalakani soidan hingalakani masigi damakta masi haijaduna prabhu jisuna ishor da wanomduna leiribani haijaduna leiribani aikoina thajaba amasung haijaba watpagi jisuna lagu haibaduna aikoina chatminaba ngamdabagi wani aikoina jingnabagi wani aikoi mi orabasu thawai asengbagi mapana thawai gi panganna jisuna ngambaduma aikoi su ngamham thokpani maramdi aikoi gi damak wanombiba prabhu jisu leiri adugi su mathakta
thawai asengmana aikoibu matam chuppada pangbige haiduna ngaiduna leiribani aikoina ishorgi yathang ngaktabasida aikoina khangminaba yaba amadi ishorda matam pumbada wanombiriba prabhu jisubu aikoina ikaiba hanjinna pibagumbani aikoise asukki matik sonbore habase khanglabadi ishorgi mamangda yamna ikaini masida aikoina ikaiba sigi thoido hedopa maram amasu leiri madudi phongdokpiba pandu tarani thoigi pada tarasida aikoina ubagum aikoigi ichili inau singbu aikoigi ishorgi mangda ahing nungthil chuppa maral siriba shaitan diabolgi mamangda aikoi yamna ikaini aikoibu iral siriba aikoibu iral theijiliba shaitan gi damakta aikoi hinglibara natraga matam pumba wanombiriba matam pumba dai khogi damakta wanombiriba jisugi damai hinglibara madu khanthaminasi chilinausi nahasingna natraga mama mapa oiba ahalsingnasu isabu wakhal hanthanduna aikhoidi mioibani mapung phadaba asonbani haidokduna ishorna yadaba pamdaba maongda papki obe punsi marel amada aikoi asum lelibani aikoi asum hinglibani mayamsu tawnari chatnari yengnari ngangnari khalle haraga yamna komna yathangsingbu akoi nongmagi masing thingamdana aikoi thugairibani asumna tapna nongma hokiduna masigi punsi marel asina nongmadi asiba thawaigum akangba thawaigum oirakadobani habado khangminasi chilinausi aduna ishor yathang macha ama oirabasu ngaktaba habase ishor yathang ama ngakpada chingnaningai habase yam akibagi masakni khangminasi adubu polna Philippines singluta haiba wafam ama lei madudi magi wahisi English ta habadi amna penba mam lei madudi I can do everything through Christ who gives me strength haina hai masi wahisi English ta habadi amna penjaba ma phawi ai puninda masida polna habasi ishorgi pangal adugi mapana aina thabak pumnamak tawba ngamjai haina haribani mi amana thawai asengmana thallabadi maduna kadai phawa chatpa ngami kadai phawa tawba ngami haibado khanduna yengbiu madu polgi punchida aikoina sengna uba phangbani aduga jisuna cross mathaktagi he ipa makhoibu ngakpiu haina haijakhibado ishorgi thawai pangalnani thawaina loinaba thawaina pangbiba mi oirabadi mi amagi punchida ahongba amasung anoba punchi amade hingba ngamhallibani nimit chupa igi maramda thina ngangba sakpa mi oirabasu mahaki mathakta sauba warobagi mahuttadi nang aina maduda bor piba ngamba mi haibado wala ibani masi thawaina loinabagi thawagi pangalgi mahaini masi Peterna Prabhu nang orabade aisu isingda khongna laki haiki maramdi Peterna khangki Jisuna kayara khanna mahak masabu migi machani pa haina haikibani Jisuna lau haibada Peterna chatki adubu nungsit ubada kiduna chatpa ngamkhidabagi wani Ishor yathangda natraga ishor wahida chatpa ngamdabadu kanano hairagadi ishorda pukning thamdaba mi ishorda pukning thamdaba mi aduni natraga ishorda yengdaba mi aduni mioi amana asumna haiki madudi Jisuna di aibu ningsingduna pumnamak khangki hojikti aina mabu ningsingduna pumnamak khangani haiki aduna Jisuna sinabagi damak chatpa matam aduda magi wakhalda nang aibu khankibani mahangna khangi madudi aina sirabadi makhoise hingani ko haibasi aduna aikhoisu Jisubu ningsinglaga pumnamak khangba soidana ngamgani mahangna aigi mahuta sibikibani chilinausing aduna mahangna lau haribadi hekta aikoi chatpa ngamnanaba aikoi thorang tawsi mahangna chatlo haribadi hekta chatpa ngamnanaba aikoi thorang tawrasi maduda aikoi akiba amasung chingnabado tawraroisi habase aina haijaningi aduna ishor yathang ngakpasi arumba natte tawbatabu aikhoigi matam Bible paba amasung achikpada tuminna ishorga tattana wari sanabase yamna masi maruni ayi asonbadu arotpa laitana ishorda loin haidoksi madudagi lamthok pinanaba haijasi matam maduda thawai asengmana thalhangbini pangal hapini adu asonba mayam adubu yamna laina overcome tawgani
asumna Jisuga chatminnabagi magi yathang inbadagi anoba khusem ama oratuna pumnamak inau nauna aikoi punsida laklani Ishorna nahakpu anoba mi ama oihanba ngame magi yathang ngakpase arumba natte aikoi soidana Ishorga chatminaba ngangbani haibado thajaminasi khangminasi Prabhu yamna thuna laklagani mahaka chatminaba singbu mahakna pukhatpigani magi yathang ngakpa ngamdaba singdasu aina hajaningbadi hojiksu matam leiri thengdri pukning hongsi Ishorda naksinjasi mahakpu sengna nungsijasi magi aningbadu chatpa ngamnanaba magi aningbadu hingba ngamnanaba honarasi masidagi ahenba thaudang miyobi punsida atei leitabani aduna ekhoi pumnamak phajana tarabasu pumnamak phajana khanglabasu ekhoina penthokpa ngamdaba taibangpan arepa leitraba taibangpan amasung mangba naiba taibangpan asigi wakhal khanmanbasina Ishor yathang ase ekhoina ngakpa ngamdabani haibadu khangminasi chilinausing Jisugi yathangse laisemba mapu magi yathangni magi yathang ngakpa phangjaba amadi magi yathang aikhoida lakpase mapu magi thoidok hendokpa thaujalni haibasi khangminasi maram asina magi yathang ngakpada akhoi khudong thiba akhoi ikaiba akhoi awaba kaya nanglabasu ninghanaba akhoi tawraroisi Ishorna aikhoibu pangbiba oisanu amen